viens à mon aide. Seigneur, viens vite à mon secours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, maintenant et toujours. Dans les siècles des siècles, Amen. Alléluia. Roi du ciel, consolateur, Esprit de vérité, toi qui es partout présent, toi qui remplis tout, trésor de grâce et de l'éternité, viens et demeure en nous. Purifie-nous de toute souillure, exorme nos âmes, toi qui es monté. Roi du ciel consolateur, Esprit de vérité, toi qui es partout présent, toi qui remplis tout, trésor de grâce et de l'éternité, viens et demeure en nous. Purifie-nous de toute souillure, exorme nos âmes, toi qui es monté. salut étoile du matin, salut Marie, porte du ciel, le Créateur de l'univers, ton Dieu t'a choisi avant l'aurore. Salut étoile du matin, salut Marie, porte du ciel, le Créateur de l'univers, ton Dieu t'a choisi avant l'aurore. Qui est celle-ci qui surgit comme l'aurore, belle comme la lune, resplendissante comme le soleil? Elle est un jardin clos, ma sœur fiancée, un paradis caché, une source scellée. Salut étoile du matin, salut Marie, porte du ciel, le Créateur de l'univers, ton Dieu t'a choisi avant l'aurore. Ma colombe cachée dans le creux du rocher, tu es toute belle, ô Marie, et pure de tout péché. D'un amour éternel, le Seigneur t'a aimé. Il t'a posé comme un sceau sur son cœur. Salut étoile du matin, salut Marie, porte du ciel, le Créateur de l'univers, ton Dieu t'a choisi avant l'aurore. Psaume 118, strophe 9.
ta parole. Apprends-moi le bon sens et le savoir, car j'ai foi dans tes ordres. Avant d'être affligé, je m'égarais. Maintenant, j'observe ton message. Toi, le bon, le bienfaisant, apprends-moi tes volontés. Les superbes m'engluent de mensonges. Je garde tes préceptes. Le cœur est épais comme la graisse, mais ta loi fait mes délices. Un bien pour moi que d'être affligé, afin d'apprendre tes volontés. Un bien pour moi que la loi de ta bouche, plus que millions d'or et d'argent. Gloire Au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Dans ta bonté, Seigneur, tu m'as comblé de ta parole. Psaume 44. Dieu t'a donné, ô Marie, un vêtement de salut, ma bien-aimée, belle et sans tache, jamais péché ne fut en toi. Dieu t'a donné Un vêtement de salut, ma bien-aimée, belle et sans tache, jamais péché ne fut en toi. mon cœur a frémi de paroles belles. J'ai à faire entendre mon œuvre au roi. Ma langue est le roseau de Scribagèle. Tu es beau, le plus beau des enfants des hommes. La grâce est répandue sur tes lèvres. Saint ton épée, vaillant à ton côté, dans le faste éclat va chevauche. Pour la vérité, la piété, la justice, aussi tu es béni du Seigneur à jamais. On la corde sur l'arc, il rend terrible ta droite. Tes flèches sont aiguës, voici les peuples sur toi. Il perd de cœur les ennemis du roi. Tu aimes la justice, tu hais l'impiété. Pour toujours ton trône, ô Dieu, et à jamais, sceptre de droiture, sceptre de ton règne. C'est pourquoi Dieu, ton Dieu, t'a consacré d'une huile d'allégresse comme aucun de tes rivaux. La myrrhe et l'aloès coulent de tes habits. Des palais d'ivoire, les harpes te ravissent. Parmi tes bien-aimés sont des filles de rois. À ta droite, une reine sous les ors d'Ophir. Écoute ma fille, regarde ton oreille, oublie ton peuple et la maison de ton père. Alors le roi désirera ta beauté, il est ton Seigneur, prosterne-toi devant lui. Il par des présents déridera ton visage, et les peuples les plus riches par un joyau serti d'or. Vêtue de brocart, la princesse est menée au-dedans vers le roi et les vierges la suivent. On amène les compagnes qui lui sont destinées, parmi joailliers elles entrent au palais.
tous par toute la terre. Que je fasse durer ton nom d'âge en âge, que les peuples te louent dans les siècles des siècles. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu t'a donné, ô Marie, un vêtement de salut, ma bien-aimée, belle et sans tache, jamais péché ne fut en toi. Psaume 84. ta complaisance, Seigneur, est pour ta terre. Tu fais revenir les captifs de Jacob. Tu lèves l'état de ton peuple, tu couvres toute sa faute. Tu retires ton grand emportement. Et reviens de l'ardeur de ta colère. Fais-nous revenir, Dieu notre Sauveur. Domine ton ressentiment contre nous. Seras-tu pour toujours irrité? Garderas-tu ta colère d'âge en âge? N'est-ce pas toi qui reviens nous vivifier? Et ton peuple en toi se réjouit. Fais-nous voir, Seigneur, ton amour. Que nous soit donné ton salut. J'écoute que dit le Seigneur. Ce que dit le Seigneur, c'est la paix. La paix pour son peuple, ses amis. Ceux qui reviennent à lui de tout cœur. Proche est son salut pour qui le craint. Et la gloire habitera notre terre. Amour et vérité se rencontrent. Justice et paix s'embrassent. Vérité germera de la terre. Et les cieux se pencheront la justice. Dieu lui-même donne le bonheur. Et notre terre donne son fruit. Justice marchera devant lui. Et paix sur la trace de ses pas. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Dieu t'a donné, ô Marie, Un vêtement de salut, ma bien-aimée, belle et sans tache, jamais péché ne fut en toi. Cantique de Baruch, page 320. Jérusalem, regarde vers l'Orient, vois la joie qui te vient de Dieu. Tes fils reviennent sur l'ordre des saints, ils jubilent de la gloire de Dieu. Jérusalem, quitte ta robe de tristesse et de misère, revêt pour toujours la beauté de la gloire de Dieu. Rends la tunique de sa justice, mets sur ta tête son diadème de gloire. Car le Seigneur veut montrer ta splendeur partout sous le ciel. Ton nom sera de par Dieu pour toujours, paix de la justice et gloire de la piété. Lève-toi, Jérusalem, tiens-toi sur la hauteur. Vois tes enfants rassemblés, tu les comptes au couchant.
décidé d'abaisser montagnes et collines, de combler les vallées pour aplanir la terre, afin qu'Israël chemine en sécurité sous la gloire de Dieu. Car Dieu guidera Israël dans la joie, à la lumière de sa gloire. Lui donnant pour escorte sa miséricorde et sa justice. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Maurice Zindel, l'appel à la sainteté. Le regard de Marie embrasse toute l'humanité au niveau du bien absolu qu'elle doit enfanter et dont elle vit à la racine même de sa personnalité. Elle la voit à travers la libération qu'apportera à chaque homme le Sauveur promis. Et pour concourir à celle-ci, elle discerne chacun comme une mère dans une foule reconnaît immédiatement son enfant. Il n'y a pas un plus grand amour de l'humanité que celui qui vise à la personnalisation de chacun, en mettant tout en œuvre pour que chacun devienne un bien universel, en réalisant la capacité d'infini qui est l'apanage de son esprit. C'est cet amour qu'il faut lire dans la virginité de Marie, qui fructifie dans le don qu'elle nous fait de son Fils en vue de notre libération. Sa maternité a, dans son ordre, le même champ de rayonnement que le Christ et concerne également chacun sous l'aspect qui intéresse sa promotion à une vie authentiquement personnelle. Cela implique en elle un dépouillement de soi aussi radical qu'est entièrement libre le consentement qu'elle donne à l'incarnation du Verbe et qui la fait mère des hommes dans le même temps où elle devient la mère de leur Sauveur. En l'enfantant volontairement en cette qualité, elle participe aussi profondément qu'il est possible de le faire à l'universalité de sa mission. Ô toujours ta parole, Seigneur, tu l'as plantée dans les cieux éternellement. Ô toujours ta parole, Seigneur,
Seigneur m'a fait pour lui. Au commencement de son action, avant ses œuvres les plus anciennes. Toujours ta parole, Seigneur, tu l'as plantée dans les cieux éternellement. Lecture du livre des Proverbes. Écoutez ce que déclare la sagesse. Le Seigneur m'a faite pour lui, au commencement de son action, avant ses œuvres les plus anciennes. Avant les siècles, j'ai été fondé, dès le commencement, avant l'apparition de la terre. Quand les abîmes n'existaient pas encore, quand il n'y avait pas encore les sources jaillissantes, je fus enfanté. Avant que les montagnes ne soient fixées, avant les collines, je fus enfanté. Alors que Dieu n'avait fait ni la terre, ni les champs, ni l'argile primitive du monde, lorsqu'il affermissait les cieux, j'étais là. Lorsqu'il traçait l'horizon à la surface de l'abîme, chargeait de puissance les nuages dans les hauteurs et maîtrisait les sources de l'abîme, lorsqu'il imposait à la mer ses limites pour que les eaux n'en franchissent pas les rivages, lorsqu'il établissait les fondements de la terre, j'étais à ses côtés, comme un maître d'œuvre. J'y trouvais mes délices jour après jour, jouant devant lui à tout instant, jouant sur toute la terre et trouvant mes délices avec les fils des hommes. Gloire et louange à toi, Seigneur. Gloire et louange à toi, gloire à toi, Seigneur. Dans ce récit, la sagesse prend la parole. Elle se présente à nous. Elle parle d'elle comme une personne évoquerait son histoire. Elle nous parle de son origine et de sa présence auprès de Dieu et auprès des hommes. Que pouvons-nous retenir de ce passage ? Tout d'abord, que la sagesse ne parle pas d'elle seule. La parole de Dame Sagesse n'est pas centrée sur elle-même, aucune forme d'égocentrisme en elle. Si elle se présente, si elle évoque son origine, son action dans le projet divin, sa parole est toujours en fonction de Dieu. Elle est comme tournée vers lui, elle se sait pour lui. Elle ne peut être elle-même qu'en étant en relation avec Dieu, une relation intime. Saint Jean, dans le prologue de son évangile, dira « Le Verbe était auprès de Dieu », expression traduisant également cette même communion très profonde, intime entre eux, entre Dieu et son Verbe, entre Dieu et la sagesse. Dans ce passage, nous pouvons relever ensuite un refrain comme omniprésent qui pourrait se résumer par la formule « avant ceci, avant cela, j'étais là ». Avant ces œuvres, j'étais là. Avant les siècles, j'étais là. Avant les abîmes, avant les sources, avant les montagnes, j'étais là. Une formulation qui souligne la préexistence de la sagesse par rapport à toute création. D'ailleurs, elle-même ne se dit pas créée par Dieu, mais bien fondée, enfantée, engendrée. Sa relation à Dieu n'est pas de créateur à créature. Saint Jean, dans son prologue, toujours dira « Au commencement était le Verbe ». Avec ce passage biblique, nous pourrions dire « Au commencement était la sagesse ». Enfin, tissée avant le cours du temps, Dame Sagesse qui est présente n'est pourtant pas spectatrice simplement de l'acte de création. Elle avoue comme humblement
y participer comme maître d'œuvre, présidant ainsi à la création d'un monde non pas désordonné, mais ordonné. Elle se présente comme maître d'œuvre et en même temps sous les traits d'une enfant jouant devant Dieu à tout instant et y trouvant ses délices. Ne serait-ce pas par un esprit d'émerveillement? Frères et sœurs, la sagesse est relative à Dieu et conduite à lui. Laissons-nous conduire par la vraie sagesse, Jésus, le Christ, notre Seigneur et Sauveur, pour rencontrer et connaître Dieu le Père. La sagesse préexiste à toute création et la création originelle a été faite par elle. Laissons-nous refaçonner par l'Esprit Saint pour devenir des créatures nouvelles au sein d'un monde renouvelé. La sagesse se sent comme un enfant qui s'émerveille devant l'œuvre de Dieu. Que l'esprit d'enfance et d'émerveillement nous saisisse devant le salut offert en Jésus-Christ. Ô Marie, Seigneur, souviens-toi. Avec Marie présentée au temple, Seigneur, nous te prions que les consacrés te servent avec joie au cœur du monde, pour la gloire de ton nom. Avec Marie présentée au temple, Seigneur, nous te prions que les enfants puissent découvrir leur propre chemin pour progresser vers le bonheur. Avec Marie présentée au temple, Seigneur, nous te prions que l'année de la vie consacrée qui s'ouvrira prochainement fasse grandir ton Église dans l'unité et fasse découvrir la diversité des charismes. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous.
Avec Marie, toute disponible à l'action de la grâce en elle, Dieu notre Père, nous te louons. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Puisque nous célébrons la mémoire de la très sainte Vierge Marie, accorde-nous, Seigneur, par son intercession, le bonheur de vivre dès maintenant en ta présence et d'avoir par un jour à la plénitude de ta grâce. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. L'ange annonça à Marie qu'elle serait la mère du Sauveur. Esprit Saint, réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Voici la servante du Seigneur. Qu'il me soit fait selon ta parole. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Et le Verbe s'est fait chair. Et il a